Malawi Today. 5. Dzulo chipani cha Malawi Congress Party MCP chinachititsa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe. Iwowa pa mkumano wa atolankhani umenewu amakamba zokuti yayi ndiokhumudwa ndi zimene makamaka zikuchitika, zimene boma likuchita pomanga akuluakulu a chipani chimenechi cha MCP. Tingofotokozerana kuti tidziwe bwino lino kuti Honorable Vitumbiko Mumba amene ali membala mphungu makamaka wa nyumba ya malamulo komanso amene anayimirira ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko pa nthawi imene timachita chisankho mu Seputembala muja, komanso kunali Honorable Chimwendo Banda amene anamangidwa pano tukamba pano adakali m'manja mwa polisi, komanso Dr. Jesse Kabwira amene ali publicity secretary wa chipani cha MCP amenewa anakazipereka okha ku polisi lachisanu lapitali koma dzulo atuluka pa belo. So malingana ndi chipani cha Malawi Congress, kumangidwa kwa akuluakulu a chipani chimenechi akutenga kuti ndi nkhani ya ndale chabe. Mu program yathu ya lero tikhale tikuwunikira nkhani komanso madando amene chipani cha Malawi Congress chinapereka mu msonkhano wa atolankhani umene anachititsa mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo potambasula zonsezi tikhale ndi mmodzi mwa akuluakulu ku chipani cha MCP a Moses Kunkuyu, tikhalenso ndi mneneri wa boma a Shadrack Namalomba, komanso mu programu iyi tikhale ndi katswiri pa nkhani za ndale a George Perry kuwunikira madando amene anapereka a chipani cha MCP dzulo ku msonkhano wa atolankhani. Monga mwa nthawi zonse mu studio muno sindikhalamo ndekha, ndili ndi mzanga Innocent Mphongolo. Wadzuka bwanji Innocent? Ndadzuka bwino Khaiweleya. Tikhalenso ndi atolankhani kuchokera madera osiyanasiyana kupereka maganizo awo makamaka a Malawi amene ali nawo ku madera osiyanasiyana. Ndikupempheni kuti musatalikire koma tikhale limodzi mu program imeneyi yakulinji lero pa 16 December 2025. Ndiye Innocent, ndimafuna kuti kuyamba kwathu lero tiyambe ndikumva kuchokerano ku chipani cha MCP kuti nkhani yayikulu yagona pati, chifukwa ndikaona bwinobwino kuti statement ija dzulo amayiwerenga mu Chingerezi komanso anatanthauzira patali koma no for the sake of kuti tikamakambirana tikhale kuti tikudziwa kuti tikumvetsetsa kuti tikukambirana chiti tilole Moses Kunkuyu kuti atiyambire programu iyi. Mwadzuka bwanji olemekezeka Moses Kunkuyu? Ifetu tadzuka bwino. Dzulo munachititsa msonkhano wa atolankhani mmene ndafotokozera mu mzinda wa Lilongwe kukambako madandaulo angapo ma concerns pa Chingerezi titero kukhuzana ndi kumangidwa kwa akuluakulu a chipani cha MCP. Mwina mwachidule tango tifotokozerani kuti nkhawa yanu ku chipaniko ndi yotani? Nene kuti feyo ngati Malawi Congress Party makhulupirira kuti tikulimbikitsira mpango kuti aliyense amene angapite mbalamulo amathanso kumana ndi yango kugwirizana ndi mbalamulo komanso kugwiritsa ntchito mbalamulo omweyo. Ndipo zimene zikamachitika mopatandonero zimenezo ifeyo ngati chipani tilibe nazo nkhawa, koma tikudziwa kuti chiyambireni cha ndale pamakhala nthawi zina zimene anthu amatha kugwiritsa ntchito mphamvu zawo chifukwa chofuna kukhazika chete anthu ena. Lezi zimene zimazitengera mu mbiri kuti kodi awa adagwiritsapo ntchito mphamvu zawo motani kufuna kukhazika chete anthu ena. Kukhala kuti muli ndi mbiri imeneyo, mantha anu amakhala amati founded, kuti muli ndi mantha okhazikika chifukwa chakuti zimene zikuchitika zikufanana ndi zimene zidachitikapo pofuna kukhazika chete wanthu ena. Ndeife akuboma kunena kuti wina aliyense amene adalakwira lamulo kaya ndi wachipani chanji kaya ndi wa Malawi Congress akuyenera ndithu kufana ndi mpango wogwirizana ndi malamulo. Ndipo ngakhale anthu amene akuyikidwa patali pano ngati iwo adalakwitsa akuyenera kumana ndi chilango ngosikunazo kuti amene sadalakwe koma
kuti malamulo adzigwira ntchito mosayang'anira mbali, koma zimene taonazi zikusonyeza chimene tidachiona kale kuti akakhalapo anthu ena mutsogoleri amagwiritsa ntchito mphamvu zawo nokhalira zita anthu ena. Manena kuti tikuwa kapena tikambirana koma zoona zake ndi zakuti kachitidwe kumangako komanso mmene zimene zakhala zochitika masiku amene wawa kuti kodi chimatsogola ndi chiyani. Kumanga munthu ndi kupanga kafukufuku, chifukwa kumutenga munthu lachisanu khala loweruka la Mulungu kudzafika Mande omangidwa kumakachita kupepa tabwera ndi mulembe statement kupezeka kuti ayi bwanji taratse mlandu wakuti ayi koma bwanji utakhala mlandu wakuti kusonyeza kuti kumanga kunachitika nkhani palibe zipinze kutsimikizira chimene kunena kuti nkukufuna kukhazika wanthu chete. Chachiwiri mukapita kubwalo kudza zimene tinayankhula ise kuti milandu iyi ndi milandu yaying'ono imene yatchulayi, mlandu waung'ono kwambiri ndipo abwalo akayankhulanso chimodzimodzi kuti mlandu ndi mlandu waung'ono, mlandu wake ndiofanana ndi kulowa munda mwamwini, kufanana nkuliza chigumbagumba kudera usiku kapena mmawa anthu akupanga zinthu zina. It's a misdemeanor. Being a misdemeanor sikuti nchinthu chochepa ayi, koma chinthu chokuti mukhoza chipanga approach mwa mtundu wina osakhala mmene achitira. Ndikuyankhula kwathu tipanena zokuti zimene zochitikazi zikuti kumbutsa zimene ADPP akhala akuchita akakhala pa mpando pofuna kuti aphimbe zina zimene zikuchitika kapena zina zimene zikukanika pakagwiridwe kawo kantchito. So pakupempha kuti kuchita kwayi kusakhale kwa mtundu umenewo. If mistakes have been made in the past, sizitanthauza kuti tiyeni zitifikiza pambuyo mistakes yawayi. Alright, thokoza kwambiri potifotokozera mwachidule olemekezeka Moses Kunkuyu. Innocent Mphongolo wamva amene afotokozera Kunkuyu. Ndamva amene afotokozera, ndimafuna nditenge mawu amene yayankhula komalizira kuti if mistakes were made in the past tisakhalebe tikupanga zimenezozo. Mwina atafotokoza kuti akutanthauza chani ma mistakes amene anapanga ndi ndani amene anachitika m'mbuyomo. Ndikufunsa izi chifukwa kuti mwina mukapereka mpata kwa ana Malomba athakuwuzaniso kuti iwo watu angotuluka mboma dzanali ine ndikuyankhulane mwina ndili ndi belo auje ali ndi belo auje ali ndi belo, kuoneka ngati kuti it's a trend imene zimakhalira anthu akakhala mboma. Mwina if mistakes were made in the past tisapitirize kupanga, mukutanthauzanji? Mwina mukuunikira mbali ngati zimenezi kapena mukuvomerezanso kuti mwina inunso muli mboma momwe mwatuluka dzanali mumachitanso chotere? Kunena kuti dziko linolo lili pamene lili chifukwa cha mautsogoleri amene akhalapo mbuyo zimene zimalibe amene angatsutse. Tidakhala kuti mautsogoleri onse anali ndi chitsogozo chofanana. Dziko lino bwezi tilibe njala, dziko lino bwezi infrastructure yathu yongosoka, dziko lino bwezi katangale kulibe, dziko lino kumamangana zinthu zopanda pake bwezi kulibe. Tinakhala kuti mautsogoleri onse amene akhalamo mbuyo anali ndi masomphenya ofanana omayang'ana chitsogolo, koma chifukwa chakuti masomphenya awo sapatsirana chifukwa chake wina aliyense amati abwere amakapezeka pali element of arbitrary arrest somewhere chifukwa chakuti mphamvu zalowa pena paliponse. Ndikana zoti kumbuyo zochitika izi ndikuwuzani kuti kuyambira nthawi ya UDF zimene zinachitikapo ndipo ma records alipo of arbitrary arrest. Nthawi ya DPP yoyamba zinachitikapo, kandi nthawi ya Malawi Congress Party zinachitikapo, panopo nthawi ya DPP zikuchitika. And as a country tisatengere kuti akuti adazichitapo chifukwa pali chindandanda cha anthu opitirira 180 amene DPP idamanga, koma onsewo milandu yake sidone kumene idalowera ndikuzopereka ndandanda umenewo, koma zonsezo zimakatha akangolowa mboma kapena chipani chikangochoka mboma. Zimenezozo as a country sitingapite patsogolo. Ndiye mukandifunsa kuti kodi zimene zizi mukuvomereza kuti wenanso kapena zinachitika nthawi ya MCP, mukawafunsa amene adachita zimenezozo ali mboma lilolo kuti koda kuti munali mlandu wakuti kodi akukhoti achotsa mlandu uja chifukwa chakuti iwo ali mboma, akukhoti akunena zoti si mlandu tsopano chifukwa ali mboma, kapena agwiritsa ntchito za mphamvu zawo kuti usakhale mlandu tsopano, agwiritsa ntchito mphamvu za ndale kuti usakhale mlandu. Koma ngati chinali cholakwika munapha munthu, ngati munthu anafa ndithu mukhoza kuviviniza kuti usakhale mlandu, it does not change the fact that umene uchende mlandu ndithu. Ndiye kuyankhula kwanga kwakuti
asimana panga zinthu zokabwika kaya kumbuyo kaya ndi boma liti sizitanthauza kuti popeza awada apha inunso kadzipani chifukwa chakuti bora muni boma liti sizilero ndedziko silingayende. Olemekezeka konkuyi mwina funso lomaliza kupita kwa inu tisanapite kwa ana Malomba munali mboma posachedwa pompa pangotha miyezi mwina itatu ngati sali iwiri chichokereni mboma. You understand mene ma systems amboma amayendera mene anthu amagwirira ntchito ku polisi uku you understand it. Tatiuzeni lero kuti pochokera pa experience yanu muli mboma zimatheka anthu kumamangidwa pa zifukwa za ndale mulamuliro wanu zinachitikapo kuti anthu amamangidwanso chifukwa cha ndale based on experience? Silinganene chifukwa chakuti ineyo silimagwirira ntchito kuma authorities amene amagwirira ntchito zimenezo koma ndatsimikizira pano kunena zakuti maboma onse amene abwera kumbuyo inachitikapo element of arbitrary arrest. No, Olemekezeka ndi mafusa because I know you were government spokesperson. So being a government spokesperson, I'm sure kuti you understand mene boma lo likuyendera, mene department ina iliyonse imagwirira ntchito yake. So coming now kunena kuti zikuchitika zikuoneka kuti they are just political arrests. Timafuna tidziwe kuti based on experience munalimo mbomamo mumaona mene zimakhalira mene ma department amagwirira ntchito. Mufuna mutitsimikizire lero kuti zimatheka anthu kumamangana pa zifukwa za ndale and you have experience of that? Not kunena zakuti I have experience of that as a past government spokesperson, but as a Malawian, because the experience I'm talking about siyongotengera munthawi imene nali government spokesperson. Maukhalamo mdziko muno nkuona maboma onse aukhalapo. I can tell you kuti yes, ma arbitrary arrest, ma political arrest akhalapo kuyambira nthawi imene ndayamba kudziwa za ndale ndipo zimachitika tidzidziwa kuti zikhoza kukhala nthawi imene iweyo ukasintha zimene zozo anthu akhoza nazo kuti munthu abwino anali uyu fora anadzasintha zinthu zonyasa zizo. Chabwino tipite kwa ana Malomba mwamva mene alankhulira Olemekezeka a Moses Kunkuyu kuti akukhulupirira kuti ndi mmene zinthu zikuchitikira mu kumangidwa kwa akuluakulu a chipani cha Malawi Congress ndi zinthu zikuoneka kuti ndi nkhani ya ndale chabe. Inu mukhoza kuyankhulapo zotani pa zimene akulankhulazi? Mwati ambe ndikupereka moni wa mamawa kuti mwadzuka bwanji nonse komanso ndalandire akunkuyuwo mamawa uno zimatha ndithu. Nkhani imene ili pamenepa ndimaona ngati kuti akunkuyuwo sanayitambasule bwino chifukwa pano tikubwera pano chifukwa chakuti iwo anapangitsa press conference ngati Malawi Congress Party, sanapangitse press conference ngati Malawi ayi. Komanso iwo anali mboma Malawi Congress Party komanso Congress ali ndi udindo. Nkhani ndi yakuti mwafusafuso kuti muulamuliro wanu inuyo ngati a spokesperson a Malawi Congress Party mumamanga anthu opanda chifukwa cha zandale, mwaphwanyira maufulu wawo chifukwa cha zandale, sakuyankha. Iwo anakayambira pamenepo kuti ayankhe pamenepo. Ifeyo tikudziwa, ifeyo ngati DPP komanso inenso ngati munthu tikudziwa kuti anthu amagwiritsanso ntchito mphamvu zawo molakwika kuti no adzizunza anzawo amene ali mbali nayo, koma iwo mkatikati mwawo momwemo nkumangosiyirana. Ife tikutero kunena kuti malamulo agwire ntchito. Dziko lino tinatsogoza ulamuliro wa democracy, malamulo adzigwira ntchito tonsefe tikhale pansi pa malamulo. Ndiye iwo akamadandaula pano mbali nayi titha kumamva kuti akudandaula, koma kwinaku tisitingamve chifukwa chakuti zimene adapanga anthu amenewa amalawi panopa akudandaula ndipo akumafunsanso kuti anthu amenewa kuti malamulo agwira ntchito liti. Chifukwa kuti zinena zoona pano tili ndi njala pamudziko muno chifukwa cha anthu ngati amenewawa amene amakatenga chimanga chija kumakagulitsa ku Tanzania matraki matuluka nawo. Tili ndi njala mdziko muno chifukwa cha anthu amenewa amene amatenga fetereza kumakagula fetereza kumabuchara. Olemekezeka Shadrack na Malomba. Ndimafuna ndiyankhula zimeka perspective. Yes, komano ndimaona ngati kuti tilunjike pa nkhani imene tukambira. Ndikupita kumeneko.
tili ndi mavuto amene wawa a forex mdziko muno pamene anthu amangoononga ndalama za boma ndi pamene amalawi akunena kuti kodi ino anthu amene adaononga zikatundu ngati amene adapanga zolakwika kumamenya anzawo kufuna kuwapha kumpha nzawo chifukwa chakuti atika chifukwa chakusiyana ndale kaya ndi chani kumapanga zinthu zakuti malamulo okhangaso malamulo olemekezeka Shadrack na Malomba akunkuyu alankhula kuti kumangidwa kumene anthu akumangidwa akuziona kuti ndi nkhani ya ndale chabe tamverani kaye mwasira akunkulu mwabuza yankhule simunapange interject musandipange so interject chifukwa ndi ndituluka mu program ndikunena kuti munthu amene anapanga zoyipa lamulo lizigwira ntchito anthu amenewo anapanga zolakwika ndiyeno pano pamene lamulo lija likugwira ntchito pa nthawi yawo amaona zolakwikazo koma samafuna kudzudzulana samafuna kumangana andiwuzeni munthu mmodzi mboma lawo amene adamangidwa wa iwo mmene mumuli anthu kuti ambe pano kwatchula mlandu ndi mulandu anthu onse amene analakongere sanamangana ndi mmodzi yemwe lamulo sinagwire ntchito yayo ndiye pano amalawi ino apeza ufulu anthu amene watuluka ndi pamene akuona kuti inuyo kuti apolisi mukhalabe mmene mozunzika mmene mazunzikira ndi boma limene lija gwirani ntchito ndiye pamene apolisi akukagwira ntchito kupita kupoliko amapita ku court ukatenga warrant of arrest ndikubwera ukamtenga munthu uja ndikumpitisa ku court kuja amakhala kumene uja 48 hours akakhala 48 hours akamusunga ampitise kuja ku court pamene mupalakwika pati kuti zabwera bwanji za ndale ndiye ndikuona ngati kuti anthu ambiri timabisala kuchitsamba chakuti ndale pamene mwalakwitsa tokha talakwitsa koma tunapanga zoyipa pambuyo pake timafuna kuti anthu azilimvera chisoni kuti chifukwa cha ndale tisatero tiye tione malamulo agwire ntchito ine ndizoona anthu amapangira ndale kuzunza anzawo tilekeze ndi mmene munthu amamangira munthuyo mwina mulanduwo mpaka na 10 years kutenga 10 years nkudzamanga munthu umapero chifukwa choti adayankhula zakuti afuna kuyimira kapena udindo wakuti kapena afuna kukapikisana kwakuti zimenezo zimachitika koma ulendo uno apapa tangu ife tangokhala mwinaso 100 days sinakwana apolisi chifukwa choti anawamangiria manja samagwira ntchito apolisi alandira ufulu wawo ndi akugwira ntchito yawo bwino ndi tikanene kuti apolisi akuti DPP ikunena ayi DPP ikugwisa ntchito ndale kumanga IMCP ayi zimenezo sizona ndilekeze pamene chabwino ana Malomba mwina ndifunseko kuti mwina myezi kapena chaka chapita icho inunso munali munyengo ngati imeneyi munamangidwapo anthu ena DPP anamangidwapo misonkhanoso inapangitsira munachititsa misonkhano ya atolankhani koma nakuti zifukwa zomwe akuti mangira ndi za ndale mwina mukhoza ziyankhula motani poti inuno muli mbali inayi komanso as we speak imene mukufotokozera kuti apolisi ali ndi ufulu ogwira ntchito zawo enanso amene ali mboma pakadali pano anamangidwa milandu yawo ikuyenda abe sinathetsedwe mwina zinthu zimene zimuzibalansa motani itero ndiyankhe zoonadi kuti no kumanga naku kumakhala ndi kapena kuti kukhulupirira kapena kuti authenticity ndi nyengo yake tiyelekeze mwalowa munyengo ya zisankho ndiye mene muja mukukambirana umakamba zakuti ayi manifesto yathu ndi kupezeka ngati tachoka ku nomination ana Malomba ngoyankhula interview yo nthawi yomweyo kupezeka kuti basi warrant of arrest yatuluka izozo zimachitaonekeratu nekuti izozo nzandale apo iyayi mene amapangira tiyekeze ngati mene amapangira ngati Kalindo ummanga lero kumtenga pamene kulenda kumkotakota kuchoka naye kumkotakota kupita naye kaya kulilongwe kuchoka kulilongwe kupita naye kuzomba kupita naye ku Blantyre zimenezo zimaonetsanso kuti zimenezonso zongozunza anthu siza malamulo ndipo paliti zoona zina zake zimachitika zakuti zononga zosasamalira malamulo koma panopa kunena pano 100 days yangokwana 100 days mwana kumene anthu apolisi wakugwira ntchito tinakanena nokuti mwina mwake anthu amene amangidwa kuongeresiwa tikuamanga nthawi ya kampeni mwina mwake boma linakanena nokuti boma likulakwitsa kapena apolisi akulakwitsa koma anthu watu akutengedwa kuti akankhe milanduyo isadapole ayankhiretu pano osati zidzakhala kuti mbuyo mtsogolomo anthu akhalakhala amakhala amayenda bwinobwino akazamba kampeni nkumadzana kuti awawa tikwamanga chifukwa cha mulandu yakale ngakhale kuti mulandu sugonera komano
mlandu kamene uli chonchipa anthu akayankhe osati muzapangudza amanga anthu nthawi ya ndale zambiri zimene zimachitika zikakhala za ndale zimakhala zikuchitika pa nyengo yopanga kampeni osati nthawi ya kampeni ayi chiyankhe choncho. Olemekezeka Moses Kunkuyu mwamva amene alankhulira na Malomba akuti izi si zandale ati zandale zimachitika nthawi ya kampeni inu mukhoza kuyankhapo motani? Ayi ndiwapatse somoni kodi muli bwanji mwene? Chimwene ndili bwino ka ino. Ofesi kuja kuli bwanji kwa jamaa ndado ndimakhalira ineyo. Ayi ndikukhala komweko nawenso mina zako zikutulukira komweko ndio usadzanene kuti ndale yani. Mwene tabwera ni mwansanga ino ndudaba uri ayi afufuza polisi omwewo ndio usadzanene kuti ayi mwakuti akufufuza. Mwagondeka nkopyeza wanthu inu koma simuvira nazo satani. Ujenu uyu umene ayankhulira olemekezekawa pali pena pene mukamvetserera auvomereza kuti zimachitikadi zimenezi. Tsono pa zimachitikapo ndikuti tikabwerera iwowa m'mainterview awo ali pamene pali ine panene nditi pamene pali iwowo adayankhulapo kuti akuti manga za ndale adayankhulapo kangapo kambirimbiri maaresti awa ndi andale kusonyeza kuti anthu fete kuvomerezana kuti izi zimachitika koma zikamachitika pali tsiku limene zimafunika abwere wina wake amene aoneke smarter chifukwa choti iwa ndinazo kuti zopusa zimene zimachitika ine sindipanga nawo zopepera zimene zaononga dziko ine sindipanga nawo. It is that kind of a leader amene ife tikudikirira. It is the kind of a government imene izachite chakuti inu munapanga izi inu munkapanga izi chifukwa tikunena zakuti nzandale amanena ndi amene ali mbali yomangidwa ayi amene ali mbali yomanga ija samaziona ayi. Tsono ngati wina akuti ayi ifeyo tabwera nafenso tikhala osaona chifukwa ti wena fankaona ameneyo tingopepera nde ife tudikira amene akhale woona nengati timukuti ayi izi sizandale mwapanganso zija ife tinkapanga sitinkaonazi inu ngati musakuonanso simusiyana. Inunso mukuvomereza kuti munkapanga koma simunkaona nthawi imeneyo? Ndanena kuti generation yonse imene takhala. Iyayi Akunkuyu muyankhe ababa pafunso ilili kuti mwaona lero kuti inunso munkapanga koma simunkaona. Kodi tuzanena zokuti ngati iweyo uli mbali yakuno ukuti ugwiritsa ntchito malamulo koma amene akupanga interpret malamulo on the other side akunena zokuti malamulo simukuwagwiritsa ntchito bwino. Amene muli mbali yogwiritsa ntchito malamulo simathaukane ma arguments yanu pakumbira chisogolo ndi malekera abwalo kuti akagamule zimenezi. Nchifukwa panopo ana Malomba ali ndi belo imeneyi agamule Malawi Congress Party agamule ndi abwalo kumene kuti akanenedwa kuti this was a political arrest atakanene ndi abwalo. Milambiyo nditi yambe kuchula. Nanga mudandauliranji poso pano kuliliranji pa. Olemekezeka Moses Kunkuyu komanso Moses na Malomba ndikudziwa kuti ine sine Moses na Malomba. Shadrack. Olemekezeka Moses Kunkuyu komanso Shadrack na Malomba. I am the chair. Please allow me to chair this conversation. Timafuna tibwere kwa George Phiri. Mwamva amene akulankhulira na Malomba komanso Akunkuyu. Inu mukhoza kulankhulapo zotani pa nkhani yakukhuzana ndi kumanga anthu mudziko muno pa nkhani za ndale kapena potsatiradi malamulo a dziko? Dziko kwambiri ndamva ndithu umene alankhulira olemekezeka Akunkuyu komanso olemekezeka na Malomba nkhani zakumangana mdziko la Malawi. Ngati akunena zoona anthuwa wonse kunena kuti zimenezi zimachitika ndipo onsewa ndi anthu ozindikira kotero kuti zimene akulankhulazi ngoti akuzidziwa kuti izi zimachitika. Ndiye chimene chikundidabwisa nchonena kuti ngati anthu ozindikira komanso amene akudziwa kuti zimene zimachitika leroli tikuona kuti akulankhula koma akudandaula kuti munachitiranjizo zinthuzi mzandale
ndikudabwa kuti akudandaula chifukwa chiyani pamene akudziwa kuti zinthuzi ndi zandale zimene iwo akuzidziwa bwino akuzimvetsa bwino. Ndikukhulupirira ngati sikanakhala kudandaula sakanadandaula ndi nkhani yomangidwa ayi. Chimene chikanadandaulitsa kuti nkhani za mtundu ngati uwu zapangitsa dziko la Malawi kusatukuka chifukwa chakuti zimene tikuyenera kuchita si zimenezi. Chifukwa singakhale pansi a Malawi tonse kukaponya voti ndi kuponyera atsogoleri a chipani chakuti ndipo iwowo ndi kupambana pa chisankho chimenecho kenaka atalowa mboma nkumakangochita ngati zimene atsogoleri awiriwa akukamba apapa. Ndiye kuti pavuto lalikulu ndiye kuti ngati ndizoona zimene akunenachi ndiye kuti atsogoleri wonse awiriwa sitikuwafuna Malawi ndi amene apangitsa kuti Malawi akhale mphawi mpaka lero. Chifukwa ife tikamaponya voti timaponya voti ndi cholinga choti zinthu zisinthe m'dziko la Malawi, umphawi uthe, kusowa chakudya kuthe, tipite chitsogolo tikhaleko ngati anzathu amene mayiko awo ali wotukuka. Ndiye ngati tingachedwe ndi kutaya chuma cha dziko la Malawi chimene ndi cha Malawi, nkutaya chumacho ndi kumakangana zinthu zomwe tikudziwa kuti zipita patali nzothera pomwepa zingotayisa nthawi ndi ndalama, ndiye kuti tilibe boma m'Malawi. Koma ngati tingakhale ndi anthu amene tikuwafuna ngati dziko la Malawi, tikufuna kuti ngati munthu wamangidwa chifukwa chakuti anachita mlandu wakuti kaya anapha kaya anaba kaya anachita chiyani chimene chili cholakwira malamulo, mlanduwo upite ndithu ku khoti ndipo akhoti aweruze mlandu umenewu. Ndiyamika kuti tini magawo atatu autsogoleri m'dziko mwathu muno, ku executive, ku judiciary, ku legislature, kapena kuti opanga malamulo. Ndiye anthu awawa akhoti atenge udindo wawo chifukwa ndiwoyima pawo ngati mmene alilinso mabranchi enawa ndiwoyima pawo. Akhoti atenge malamulo ngati munthu anapha aweruzidwe kolingana ndi malamulo amene amaweruzira munthu akapha mnzake, asatengere kuti ndi wachipani chanji kapena amachita ndale za mtundu wanji. Ayi, aweruze. Chimene chimatipweteka ku Malawi nkukhala ndi milandu ngati iyi mpaka zaka 5 mpaka zaka 10 munthu mlandu wakewo osaweruza. Ayi, ineyo ndikuona kuti ndipemphe pano m'malo mwa Malawi anzanga amene akudandaula ngati ine kuti akhoti gwira ntchito pa milandu imene yakupezani mpaka iweruzidwe temi ya DPP isanathe, kuti iwenava aphunzirepo kunena kuti mlandu siwandale. Munthu adala kwati adapha mnzake, munthu adala kwati anaba, munthu anala kwati anachita chakuti. Milandu iziweruzidwa izitha ngati mmene akunenera kunkuyo kuti ana Malomba ali pa belo, chimene chikutanthauza kuti ana Malomba mlandu wawo sunaweruzidwe. Chifukwa chiyani a Malawi Congress anafika potuluka mboma asanaweruze mlandu wa ana Malomba ngati analakwa? Chimene chinavuta ndi chani? Malamulo kunalibe. Chabwino, tathokoza kwambiri. Olemekezeka Moses Kunkuyu, mwamva funso limenelo. Akuti pali mafunso angapo. Akuti ngati ana Malomba adamangidwa adi kuti anamangidwa, bwanji pochoka nthawi imeneyo mlanduwo sunathe ngati nkhaniyo isanali yandale? Timafuna muyankhe pamenepo. Komanso munafotokozerapo bwino lino kuti dziko lino mwina lakanika kutukuka chifukwa cha mmene andale mbuyomo akhala kuchitira. Anakambapo kuti inunso akunkuyu muli pano mukhoza kukhala mmodzi mwa anthuwo amene mwapangitsa kuti bomali lifike apa. Mutayankha mafunso amenewo.
zikuoneka kuti anthu angapo pa line pa achokapo chifukwa cha mavuto a network. Mwina tikudikira kuti abwere pa line pa titapita kuwatola nkhani yathu kuRumphi komanso kuzomba. Wadzuka bwanji TSM Onjeza? Ndadzuka bwino tukaiweleya kumene kuziplanta. Ndadzuka bwino. Tangocheza ndi amalawi amene uli nawo kumeneko. Chabwino. Poyamba mwina muzitchula dzina lija komanso kumene mmachokera. Ine ndine Anthony Matiti nimachokera ku Chinamwayi boma la Zomba. Chabwino. Nde pamutu umene hello ndikumveka? Mukumveka ndithu. Chabwino. Nde pamutu umene ukambirana lero kuna ndemanga yanu ngakhale tani. Ndemanga yanga ndiyo kuti kamangidwe kakafuna kakikhala numboni wene kuti nkhani zikayambidwa zizimalizidwa. Kodi kati usaso nkhani osapanga chikuko palibe chimene chingatithandize. Ndiye timene kalitemse boma kuti akaziyamba nkhani zomatenga mfuma mangazi azonesesa zikhala numboni. So nkhani zizi zimangotata sakikayo mboni mapezero nkhani jabasi yango khala mpaka na 2030 yati. Nkhani zomangomangana zopanda mboni palibe chimene chingatithandize. Anthu ambiri chimene akufuna kwambiri ndi chitukuko. Nde mwina chipani cha MCP janena kuti tikuona ngati kuti mwina kumangana pakulowa ndale. Mwina inu nkuona kwanu mukuona mutani. Olakwa amayenera kuimbidwa mlandu. Olakwa na amene olakwa amayenera kuimbidwa mlandu. Kuti ayi musikaone kuti ndiwo kaya yonso ankachita chimodzimodzi angawa yani boma. Ndi mmene afotokozera amene wa Matiki kuno ku Chinamwali. Chabwino, ndathokoza kwambiri TSM Onjeza kuchokera ku Zomba. Wadzuka bwanji Netha Hara kuchokera ku Rumphi? Inetu ndadzuka bwino kwa kumene kwanzathu mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino. Tacheza ndi amalawi amene uli nawo kumeneko. Chabwino, poyamba tikudziweni. Ine ndine Ifti Chandola Chipofya. Chabwino Chipofya, ndemanga yanu ndiyotani makamaka kutengera ndi fundo zomwe achipani cha MCP afotokoza program ya Gulinji. Ndemanga ndiyoti mmene ndachiona ndiyoti anthu akalowa mboma kumakhala kutayirira kwambiri. Safuna kumva za anzawo kapena kumva madandaulo a Malawi akamalira kapena akamayankhula. Ndezi jazi zimazachitika zimazafika point yokuti anthu akatopa amapanga zimene akufuna. Komanso mbali ina ndithokoze kapena ndasanga ndi mmene akunkuyu anenera kuti kumangidwa kwa anthu kwakhala kukuchitika even boma lawo zakhala kuchitika. Koma iwowo panalibe nthawi imene kapena anazuzula boma lawo malingana ndi kumangidwa kwa anthu, kandi kumangidwa kwa Friday, kandi kumangidwa kopanda zifukwa, kandi kumangidwa pa nkhani za ndale. Iwonso amakhala pena nthawi imeneyo takhala tikuona anthu ambiri akhala kumangidwa, anthu ambiri akhala kupangidwa chipongwe. Kodi tinene kuti zonsezo zinali nkhani yopanga silence anthu amene akakhala ngati akuzuzula boma la MCP? Madandaulo mwawo pa press briefing yawo imene ananena kapena mapempho awo anali oti tizikambirana pakakhala kuti zinthu zavuta. Kodi panopo anthu amene adziwa ubwino wokambirana nthawi imeneyo anali mboma, chifukwa chani sankapanga involve ma stakeholders ena kapena ena ndi ena ndi pakavuta tizikambirana? Instead ndiziyati nkazoona zikwanje magalimoto kusweta parliament kuwatchedwa kwa magalimoto zonse zija. Koma amene ankapanga zijazi palibe ndi mmodzi amene iwowo MCP anamanga. Koma lero akubwera kuti iyayi lamulo lisamayang'ane mbali. Kodi lamulo liyang'ana mbali nthawi inoyi yoti anzawo akulamula? Iwowo chifukwa chani sankamanga kapena chifukwa chani lamulo silinayang'ane wina aliyense mofanana nthawi imene iwowo ankalamula? Ndiponso mopitiriza momwe anenera akunkuyu kuti iyayi panopa Malawi nomwe muli mavuto ambiri, mavuto afetereza zambirimbiri. Kodi nthawi imeneyoyo mavuto afetereza awaona mavuto chifukwa chakuti ali ku opposition? Leno zikukhala ngati chifukwa chakuti anzawo akulamula momwe akulamulira kutengera ndi zimene zinkachitika mboma la MCP amene anapalamula ayamba kumangidwa. Kwa iwowo chikuoneka ngati chani ichipsinjo. Ananena ena ake anzanga pakuti anamalomba ali ndi bevu. Ngati anamalomba ali ndi bevu, kodi bevu ayipalamula liti? Anayipalamula before MCP kapena Tonse Alliance isanalowe mboma, kapena after Tonse Alliance italowa mboma?
ngati inali before tonse science kapena MCP isanalowe mboma chifutana wamangi kodi ndi kuti sankadziwa kuti ana malomba anapalamula kapena ene ndi ena amene awatchula kuti andedi chakudyana onsewo pa onsewo kuti tiwafunsa kunkuyu kuti nthawi yanu ya MCP kodi pa anthu andedi chakuti amene mwanenawo kuti anapalamula nthawi ya TPP yo chifukwa chani imene munkalamulira simunamangepo ngakhale mmodzi yemwe ndino lamulo ligwire ntchito ngati munthu walakwitsa atengedwe kukhoti kujaku amati munthu amatengedwa kukhala opalamula ngati khoti lampeza kuti opalamula ngati sanapalamule kandi achimwendo palibe mlandu apita khoti likanena achimwendo alibe mlandu kaya ndi yamumba kandi akabwira akauza kuti ayi mlibe mlandu akatu koma ngati ali ndi mlandu amangidwe komanso aliyense amene wapalamula ayenera kuti amangidwe lamulo ligwire ntchito mofanana ngati momwe ananenera kunkuyu kuti kusangalala kuti ku opposition kwanthu amaphunzira zinthu zabwino ndikhulupirira kuti ngati mwina nkwamwe kuti azalowaso mboma mwina ngati atazabwerezeso izi zosaphunzira kamalamula mwina sizizachitika yaine. Ndathokoza kwambiri apo mene munthu imene ndachezera ndi achipofya kuno kulumpi. Ndathokoza kwambiri Netha Hara. Mese Matonga kuchokera mu mzinda wa Lilongwe wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kaiwereya. Ndadzuka bwino. Tacheza ndi amalawi amene uli nawo kumeneko. Apatu ndili ndi amene azitchule dzina yekha mwadzuka bwanji? Ndadzuka kaini. Ndadzuka. Ndetu dzina liti? Ndine Maxon Ramos. Alomos takumana nanu kuno ku Lilongwe. Lero ndipo mu programu ya kulinji tukambirana za nkhani ya kumangana kumene kukumachitika pomwe inakuganizira kuti ndi zifukwa za ndale makaja chipani cha Malawi Congress dzulo pa msonkhano wa ndale anakamba kuti kumangidwa kumene kuchitika kwa akuluakulu achipanichi kukutsogozedwa ndi ndale. Ngati inuyo nzika ya Malawi mukuona bwanji madandaula amene chipani cha MCP chikunena kuti akuluakulu akewa akwamanga pa nkhani za ndale? Aboma lina lilonse mene lingalowe zimachitika ndithu amamangidwa anthu ena ndi ena. Nde pafuwe zinthu zokungoziko zabwino boma lina lilonse mene lingalowe amamangidwa. Mwina ngati nkhani zimene zitha kusintha motani pali kuthekera kuti ngati dziko litha kusintha ku nkhani zomwe amanga anthu pa zifukwa za ndale? Apopo zitha kusintha ndimene anthu akuluakulu atakhala pasi nkukambira. Aile amene mundi mmene ndachezera ndi Malawi amene nakumana naye mu mzinda wa Lilongwe akuti nkhani zitha kutha ngati akuluakulu atakhala pansi ndi kukambirana kuti kodi nkhani zomanganazi ziziyenda bwanji. Chabwino, ndathokoza kwambiri Mese Matonga chifukwa chobwera mu programu iyi ndi Malawi kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Zikomo kwambiri. Zikomo. Olemekezeka Moses Kunkuyu, timafuna mutayankha zimene alankhula amalawi kuchokera ku Rumpi komanso awalankhula posachedwa kuchokera ku Lilongwe. Ndikukhulupirira zokuti mwamva bwino lino zimene alankhula amalawi amenewa. Mukhoza kulankhulapo zotani? Ndikanizali ndamva zonse ndeboza ifoni inadzaduka ndi aito ndimbiraso amene ndamva bwinobwino ndikuti ndi amene akumalizirawo amene akukamba zoti pazikhala dialogue ndoza kuti pazikhala kukambirana koma mwina munandipangirako kungondiunikirapo zimene anayankhula enawo ifoni ndi mwaito ndimbiraso kachiwiri inaduka. Chabwino, panali mafunso kuti izi zimene mukambazi kuti nkhani ndi za ndale chabe mwadziwa liti ngati achipani cha MCP kuti zinazi zimangokhala za ndale chabe komanso zimangofunika kukambirana. Anafunsa konso funso kuti mu nthawi yanu ya MCP ana malomba anamangidwa koma anamangidwa chakumapetopetoku. Kodi boma la MCP ngati panali mulandu silinkadziwa kuti mulandu uti amange kuti tithane nawo mwamsangamsanga? Kunachokeranso funso kuchokera kwa a George Chaima. Ndikukhulupirira zokuti funso limenelo munalimva. Lodi jana kwa George inaduka nthawi imene ichakwa. Ino athandize akunkuyu amvetsetse bwinobwino funso limene linachokera kwa George. A George Chaima mulipo mpano. Tafunsani mafunso anu amene munafunsa Moses Kunkuyu. Amene ni malankhula ndine George Singi. A George Perry. Koma maina watu lero nde. Ineyo mafunso anga anali akuti
kodi ngati anamalomba akunena kuti ali pa bail anamangidwa mnthawi ya Malawi Congress, iwo a Malawi Congress ngati sana amange anamalomba pa mlandu wakuti ndi zandale chabe, chifukwa chani mlandu sunakhale concluded mnthawi yawo ya Malawi Congress? Ndipo ngati akunena kuti anamalombawa analakwa, chimene analakwa ndi chiyani? Ndipo chimene chinavuta kuti court limalize mlandu wa anamalomba MCP sanachoke mboma ndi chiyani? Chifukwa zimene zikutita isa nyengo ndi ndalama ngati dziko likuonongeka pa zinthu zimenezi. Yati uze olemekezeka kunkulo kuti chifukwa chani mlandu sunathe nthawi yawo. Tinene kuti ngwandali olemekezeka kunkuyo. Bwana George Phiri akuvomerezana nane mena akufuza tene kuti ngwandali chifukwa mlandu sunathe kutanthauza kuti akuvomera kuti milandu imachitika ku court. Kuvomera ku court milandu nde abatena yankulera yetu. Ine sikuvomera kunena kuti IMCP anali ndi nthawi imene anadziwa kuti anamalomba ndi kupereka chabe chitsanzo cha anamalomba pali milandu yapiri imene inatuluka mnthawi ya MCP. Ndakumvani. Okay, chabwino George Phiri ndikukhulupirira zokuti amvetsetsa bwinobwino. Tayankhani na Moses Kunkuyu. Milandu ikapita ku court amene amapanga conclude milandu ndi a court. Ndichifukwa lero tili pano tili milandu ina yatha zaka 10 mujana fotokozera malomba. Zaka 10 Malawi Congress Party sina limboma. Milandu imene kuti muitsatiye mupeza kuti pena abwalo aja chigamulo chawo chimazira onenaso kuti ankhani izizi muna mudango onongapo misonkho ya Malawi Congress Party. Andi chimene nena lero kaya Malawi Congress Party nani mboma pena inaphonya ndi opanda nzeru yekha amene amakapanga zomwezo chifukwa ena anaponya isonkho panga zomwezo. Nanenanso kuti zimene mukamachita muli mboma mukuti mukumanga yawa mugwiritsa ntchito malamulo amene amakaona kuti alamulo li siliyagwira ntchito bwino ndale ndi amene akuimva ndaleja pano kuti ndale oimva ndambali yako. Tsono mukanazo kuti kani mukakhala kunja kwa boma ndezi kummaona mtsogoleri opposition imafunika mu dziko nthawi zonse and opposition imathandizira boma kuchita bwino. For the aspiration of Malawians is a good government. And for today, Mr. George Phiri, Malawi aliyense, you need an opposition even ikale kuti tumikireda Malawi. Mopanda kuyang'anira kuti kodi muri mboma mudatani. Chifukwa even titakhatudala kusanjina tili mboma, this country needs a strong opposition, not for the sake of opposing, koma kuthandizira boma kuligwire bwino ntchito. Chifukwa zina zimene zimachitika zimakhala zinofuna kuti attention ilowere kwina pamene zinthu zina zikuphonyeka. And there we need a strong opposition, and we are going to play that role. We are going to play that role. Mwalankhula akunkuyu kunena kuti bwalo la milandu ndi limene limatha kupanga ziganizo zonse kapena kuthetsa kuti yayi apa palibe nkhani apa pali nkhani. Bwanji simukudikira kuti bwalo la milandu limalizitse nkhani kenako ndikumazalankhula pambuyo? Mwina ndiwonjezereso musanayankhe funso limenelo kuti nkhani yokhudza bwalo la milandu imene mwafotokoza milandu ina ili ku bwalo mwina 14 years komanso nkhani yokhudza kamangidwe ka anthu amene tikunena kuti amakhudzidwa ndi ndale. Ndimafuna zinthu ziwiri mwina zitayankhidwa in your own perspective. Mwina should we say kuti apolisi komanso mwina amabwalo they are somehow not independent in terms of mwina magwiridwe awo antchito poyang'anira zimene zikukambidwa zoti akumangidwa kumakhala kwa ndale milandu ija sikuthetsedwa anthu amene ali ndi kuthekera kumene ndi apolisi ndi amabwalo. Mwina mukhoza kuyankhula bwanji perspective yanu mene zinthu zimakhalira? Mabwalo osewa pachikhazikiso chawo ndiwo ima pawo, amabwalo ndolima pawo, and apolisi timembekizera apangiso ntchito yawo mosatenga mbali. Ndichifukwa kumabwaloko ma conclusions ama cases zimatengera nthawi yawo imene wakuzolera kumabwaloko. Kudandaula kwathu pa nkhani za kamangidwe ka wanthu nanenapo kuti
oti chimatsogola ndi chani? Kumanga ndi kumupatsa munthu mlandu kapena ndi kafukufuku aka kuti mufufuze nkudziwa kuti uyuyu tikumuganizira kuti walakwa chakuti ndipo teni ndikamumange ndi kumupatsa munthuyo cholakwacho chimayamba ndi chani. Chifukwa mukaona ife dzulo timapempha kuti tawapezerani ndi cholakwacho awawa kupeza cholakwacho sadachitchule kafukufukuyo sadamuchite nkumata kufufuza kuti adzapange record statement zimatero kufusa kwathu nkumeneko koma otherwise kutakhala kuti lachisanu tikuona kuti akunkuyu mudalakwa chakuti takugwirani kena kupota 48 hours ndipo mlandu wanu ngwakuti statement naye asatatu malamulo ngati kuli belo nkupeleka asatula malamulo ndipo fiti kuti asapange zimenezo apange ndi kukonza dziko koma tiyeni apezeke wina oyambitsa kutsatula malamulo. That's what this country is. Ndinafunsa funso kuti bwanji simunadikire abwalo kuti achite ntchito yawo inu musanayambe nkuchitisa misonkhano ya atolankhani ndi kumalankhulapo nkhani yokhuzana ndi arrest. Kodi ntchito yofufuza nkumanga munthu akanganizira kuti ali ndi mlandu ndi abwalo mwaona mmene zidika kubwalo tayankhulapo ife tinayankhulaso pompo unena kuti kukhulupirira kuti abwalo akagwira ntchito yawo koma kuti makamba zawo kuti salapite kubwalo ndi mukandifunsa kuti bwanji simutasira abwalo kufufuza kakasira abwalo. Olemekezeka Ana Malomba. Ayi ndayimva nkhaniyo koma tingonena kuti boma la Profesa Afakita Mutharika ndilosiyana ndi boma la Chakwera za Malawi Congress Party. Ngatiwo zimachitika zimenezo kumamanga anthu chifukwa cha zandale si boma lake la Profesa Afakita Mutharika ayi. Ndiye tingotero kuti no aliyense amene akumangidwa akhoti ndi amene atakagamule pamene kumangidwa umangoganiziridwa chifukwa cha zimene anthu adandaula chifukwa sikuti anthuwo akumamangidwa popanda munthu osadandaula ayi alipo odandaula amene akwanenawo anthu atatu anthu adadandaula nkunena kuti ayi awawa ankafuna kutipha awa ankafuna kutitani anthu adadandaula anthu onso enawonso ali moyo ndi anthu onso ali ndi ufulu wofunitsitsa kuti no malamulo agwire ntchito. Ndi tero kunena kuti boma la Profesa silikhalira wina aliyenseyo kumbuyo amene ataphwanye lamulo zake zimenezo kaya iweyonso uli mboma momwe la Profesa zako zimenezo ukayokhala ku Congress kaya wachipani china chilonso ku opposition zako zimenezo. Tingotero kuti anthufe tidzisamala chifukwa chakuti mawu alipo m'Baibulo kuti uyo odalira lupanga lomwelo limadzamaliza uyo amene amapanga cholakwika choyipa chomwecho chimadzambwerera anthu kunja kuno nkunja anthu tizikumbukira ndiye zimene zimachitika kumene kuja nthawi imeneyi ku Congress akudziwa bwinobwino alipo amene adamangidwa mmodzi wa iwo adakhala kuti adamangana okhaokha bolani koma ndi mmodzi yemwe sadamangidwe chifukwa chake ikamale pano tikuzunzika adakakhala kuti amakonza zinthuzi munthu akapanda ndalama zoti tikagule fetereza nkummanga bwezi anthu pano timasangalala timati abola niko munthu amene amakaunonga ndalama zoti tikagule mankhwale nkumakhala bwino bwezi timati bolani koma mudati muonetsetse zonsezo sizimachitika mu ulamuliro wa Malawi Congress Party. Ndiye pamene DPP yabwera nkumanena mu ulamuliro nkumanena kuti apolisi muli ndi ufulu kugwira ntchito yanu palibenso amene akumangati manja ayi ndi apolisi aja nkumapita umakagwira ntchito yawo pambuyo pakajanena kuti iya DPP kuti manga imtandali pamene popo ife pamene tunena kuti tikudabwa koma kupita chitsogolo apolisi agwire ntchito yawo bwino aliyense agwire bwino ntchito yawo chifukwa ngati apolisi sakugwiranso bwino ntchito zimaoneka ngati kuti imtandali pamene akuneneyo zimaoneka ngati mtandali ndiye mwina mwake popeza ulendo uno apolisi panalibe pano ulendo wina ikadzakhala nkhani ngati imeneyi kwatulutsa poyera nkunena kuti talefotokozani bwinobwino pali zimene zikunena nkhani yake ndiyi inu munena kuti chani mwina mwake zitho yankhulira bwino pamene tikubwera pano kunkuyu andali ine ndikubwera pano wandali amene ali waboma ndiye kuti ndi wapolisiyo apolisi anakakhalanso anabwera pano mwina mwake anakayankhuliraso mwina njira yawo mbali yawo mwina zinakamveka ndiyankhule choncho kumaliza kwake. Chabwino tathokoza kwambiri pomaliza pa zonse George Phiri
popita chitsogolo nkhani zomanga anthu makamaka anthu amene ali andale akuluakulu andale ngati dziko tingachite bwanji kuti zisaoneke kuti nkhanizo ndi za ndale koma lamulo likugwiradi ntchito? Muli ndi 30 seconds kuti mmalize. George Phiri. Ineyo ndikuona kuti pamene pali vuto ndi amene amalamulira boma, ndiye tikaona apolisi ndi amene ali aboma, koma iwo anthambi yawo amayenera kumayima pawokha ndi kugwira ntchito kolingana ndi ukadaulo wawo umene anaphunzitsidwa zakagwiridwe ka ntchito. Koma titafunsa apolisi chodziwikiratu nchonena kuti apolisi sanganene kunena kuti anamanga munthu wina chifukwa cha ndale, anena kuti anamanga munthu wina chifukwa anaphwanya malamulo. Ndi chimene apolisi anganene, chimene tikuchidziwiratu kwa malamulo oyendesera apolisiwo amateronso. Kotero kuti malamulo a dziko lino apolisi ntchito yawo ndi kuonesesa kuti lamulo likugwira ntchito, n'chifukwa chake akuwamanga anthuwa. Apolisi alibe nkhani yonena kuti akumanga munthu chifukwa cha ndale, koma akumanga chifukwa waba, chifukwa wapha, chifukwa watani, chifukwa kuteroko ndiye kuphwanya malamuloko. Apolisi otero amamanga. Izi zonena kuti amangidwa chifukwa cha ndale ndi anthu andale, ndiye anthu andalewa ndi amene akuononga kuti tichite moyenera kuti dziko lino likhale bwino. Ndiye pomaliza penepeni nene kuti chofunikira nchakuti amene ali andalewa akabwera pa udindo agwire ntchito imene amalawi babasankhira. Amalawi samangosankha munthu andale chabe, koma amafuna kuti munthu andale mmene chipani chake ndiyeyo akutsogolera dziko lino abatulusa Malawi mu mphawi wandiweyani umene ulipo pakali panopa kuti zinthu ziyende bwino. Tathokoza kwambiri George Phiri chifukwa cha ndemanga zanu, takuyamikani kwa basi. Zikomo. Moses Kunkuyu, mawu anomaliza 30 seconds. Titokoze chifukwa cha zonse zimene zayankhulidwa. Ifeyo yankhula kwathu nkumeta yankhula kuja tibwereze kuti this country tisoweka opposition yabwino osakhala yomangolira koma opposition imene iyimira Malawi. Malawi Congress Party ndi imene igwire ntchito imeneyoyo mokomera Malawi mosayang'ana kuti kumbuyo kunachitika zinthu zotani, chifukwa tikukhulupirira kuti dziko la Malawi lidzasowabe wina amene adayime kukuthetsa zinthu zimene tachita kumbuyo zosakhala bwino. We can do better and we should do better as Malawians. Olemekezeka Shadrack Namalomba, mawu anomaliza. Ife titokoze. Ndimaona ngati kuti awa Kunkuyu wa Democratic Congress Party abwerepo era awapepesa Malawi. Kuti akapepesa Malawiwo ayambe nokugwira bwino ntchito ngati opposition. Chifukwa Malawi mitimamo idakalibe ndi moto. Mwina atatero ndiye kuti akamatsutsa tizikhala makuna kuti mwina makatsutsa zinthu za nzeru. Koma ambe apepesa kaya, atipepese ndithu. Koma ifeyo kuchoka kuboma tiyesesa kuti malamulo agwire ntchito basi. Chabwino, tathokoza kwambiri chifukwa chokhala nawo mu program yathu ya lero yakulinji. Ndinayamikira kwa basi kuti Akunkuyu komanso Namalomba munapasana moni wabwino kuti dziko lili masintha ndithu, Akunkuyu kukhala mbali nayi, Namalombanso kukhala mbali nayi. Ndachimwene angatu amenewo ndi chibale. Yabepo. Chabwino, ndayamika kwambiri, mukhale ndi tsiku lopambana. Kusiyana maganizo yochitika kasiyana opinions. Chabwino. Innocent, mawu akomaliza 30 seconds. Ndine kuti anthu osamirira kamba nawo apa patiwira landalewa akufotokoza ndipo akuvomereza kuti zomanganazi zimachitikadi zandale zimalowa ndale kupanga mene zikupangiramo, komano apempho limene apereka Kunkuyu lena kuti mwina tifike nthawi yopeza polekera zinthu zimenezi tisapitirire kuyenda mene zikuyenderamo. Nthawi imene anthu apolisi amapanga concentrate pa milandu yokhudza anthu andale, nthawi imene akhuza kugwiritsa ntchito pa milandu ina imene anthu akufunadi
choonadi kuti apolisi awathandize. Nthawi imeneyo anthu amapita ku bwalo pa zifukwa za ndale. Nthawi imeneyo anthu ena amene amafuna bwalo lidi zoona zenizeni akhoza kufuna nthawi imeneyo kuti awathandize. Nde mwina tipeze polekera mchitidwe umenewu anthu andale aphunzire kutsata malamulo, kulemekeza malamulo, zobwezerana zodani I think zikuti tayisa nthawi sili kupita patsogolo ngati dziko. Tathokoza kwambiri. Umunso ndimene tamalizira program yathu ya lero ya Kulinji pano pa wireless ya Times. Ine Ndilea Malekano, tikumanenso mawa mu program ina ya Kulinji pano pa wireless ya Times. Mwakoma nonse.